Merter. Neden Adana? Neden Mersin değil Adana'ya geldik? Geldik. Aslında Mersin'e tantuniye de gidilir de tantuni yine şeyde var. Ankara'da. Ankara'da Bağdat'ta var. Dün geldik. Kazancılara gittik. Akşam Bedo'ya gittik. Vedo'ya gittik. Sabah geldik. Yemen ürükli, kaşarlı, pastırmalı börek yedik. Benim zaten diyet falan gitti. Adamlar ye babam ye. Önümüzde. Adana Mersin bahane. Maksat beraber motor sürmek yani. Evet sağ ol. Ender abi kapanış konusunu gayet güzel yaptı. Teşekkür ediyoruz.